A me questa gita con gli scout mi ha devastato i testicoli. Vuoi che ci facciamo vedere i culi? Ma sito semo? Perché? Ma te credito simpatico? No te vedi che quando te parli te spui? Arda, gavè i oci blu e a furia de star con ti i è diventà maroni! Te me lavà la facia, magari te ghè anca el stafilococo. Toh, vuto vedar le tete? Te piaxarea, eh? Ogni volta la solita storia. E cisa me feto vedar? Cioè, il culo. Varda, varda, tira fora el culo. El culo a mi te me fè vedar, ma vedito che te si un po' sfigado, te me pari Conte, ma rimetete el paruchin, va là. El culo a mi no te ghè più da farmelo vedar, seto, e vergognate! Perché? Ma smetila, alora te si proprio semo che te eri pelà come Conte, te dovevi dirmelo prima, anca a mi. Perché? Ma va in mona. Ehi, puoi vedere altre cagadine su www.sitobifido.it e se vuoi schissa mi piace sulla pagina del Beppe Bifido Fan Club. E se vuoi crompare qualche menadina, è quasi pronto il Bifido Corner Shop, prossimamente da Gambini Sport e anche vendita online. E allora, capito?